Былатыан Ойуунускай уратытынан кини уһулуччу сайдыылааҕа буолар диэн историк-учуонай Георгий Башарин бэлиэтээн турар. Ойуунускай өссө салайар үлэҕэ олорор кэмигэр кини олоҥхону үөрэтэн киирэн барбыт эбит. Ойуунускай олоҥхону чинчийэр үлэтигэр «Описание богатырского коня» диэн анаан Орто дойду дьонун айа аймаҕын көмүскүүр аналлаах бухатыыр атын туһунан уратытык сырдатар. Ол курдук Орто туруу бараан дойдуга айыы аймаҕын көмүскүүр аналлаах бухатыыр сылгытын Үөһээ дойдуга олохтоох Уот Дьөһөгөй түһэрэр диэн тоһоҕолоон этэр. Салгыы кини олоҥхо кэмин иннинэ сылгы сүөһүнү үөскэтэр, араҥаччылыыр үөһэ олохтоох айыыны, таҥараны Дьөһөгөй, Күрүө Дьөһөгөй Хотун, Күн Дьөһөгөй Тойон диэн ааттыыллара диэн этэр, ол умнууга хаалбыт диэн бэлиэтиир. Нууччалыы ити эппиппин кини маннык суруйар: «Здесь имеем дело с более древним понятием, забытым уже эпоха олоҥхо» диэн. Олоҥхо бухатырын аналлаах ат сылгыта уот дьөһөгөйтөн айыллан, өйдөөх, урааҥхай саха тылынан саҥарыыр, ыксаллаах быһыыга-майгыга хаһаайыныгар сүбэлиир-амалыыр, араас элбэх албастары оҥорор ураты буолар эбит. Ол курдук ат кулгааҕын иһигэр саһыаран өлөр өлүүттэн эмиэ быыһыыр эбит. Алдьархай ааннаатаҕына ата миинэр миҥэтэ кулгааҕын иһин хастарар эбит. Онно хотой оҕото олорор эбит. Бу хотой оҕотун хостоон таһардаҕына, кымньыынан охсон биэрдэҕинэ, хотой оҕото улаатар, улаатан, хайа саҕа буолан улаатан, дугда-хахха буолар эбит. Онон мүччүргэннээх сырыылартан мүччү түһэртиир. Аны туран олоҥхо бухатырын атын айаҕар киллэрэр. Ол онно чээл күөх дойду баар эбит. Ол дойдуга икки остуолба баар. Икки остуолба баар, бииригэр араҕас илгэ, бииригэр сибэкки үүнэн турар. Олоҥхо бухатыра ол араҕас илгэни истэҕинэ өстөөхтөн хотторбот күүстээх-уохтаах буола түһэр. Онтон ата сибэккини сиэтэҕинэ сыыдам сырыылаах ахсымат буола түһэр эбит. Оттон өс номоҕо баар үтүө ат биир кымньыылаах диэн олоҥхо бухатыырын ата биирдэ эрэ кымньыылатар. Уонна бэйэтэ дьэ бу сырыытын бэйэтэ тутар. Олоҥхо бухатыыра үс салаалаах айыы далбар кымньыылаах. Бу кымньыытын кини ыҥыырын илин сирэйигэр тимир көхөтүгэр хонсоччутугар иилэ сылдьар. Дьэ, олоҥхотун олоҥхо Ойуунускай бу олоҥхо туһунан үөрэтэригэр олоҥхо бухатыырын бу маннык атын ойуулуур. Ол курдук, дьэ бу ойуулааһына олус дьикти, дьэ истэбит. Үс булас өрүкүйэ көтөр үөрбэ чаҕаан көҕүллээх, сэттэ булас эриллэ-бурулла оонньообут эһэгэй дугуй, нэлэмэн хара тиһиилээх сиэллээх, Тоҕус булас уйулҕаннаах холорук уот оҥочо уһун кутуруктаах, тоҕус булас торҕо тэһииннээх, күн күлүгэ көнтөстөөх, холун тиийбэт хоннуолаах, көнтөс быат быстыгынан күлүмэх күүстээх, тэһиин быстыгынан чиччигинэ сиҥирдээх. Халлаан хачаҥата ыҥырдаах, кустук курдук курбуу дьирбии холуннаах, ырыалаах-тойуктаах иппэ-дьиппэ иҥэһэлээх, соһо былыт чыппыраахтаах, кыһыл былыт кычымнаах, Түөрт хаардаах буолуу төрүтэ анньан кээспит курдук түөрт түөрэм таас туйахтаах ааттаах ат диэн кини этэр. Сахалар былыр-былыргыттан сылгыны үрдүктүк туталлара. Бу манна көстөр. Кинилэр тыл ууһунаан кэрэтинэн хоһуйаллара. Түмүкпэр этиэм этэ, бу Ойуунускайтан бэйэтиттэн ыллым. Мин эйиэхэ аналлаах ат сылгы буолан уот дьөһөгөйтөн айыллыбытым. Эбэтэр иккис холобурга тэһиин быстыгынан чиччигинэ сиҥиирдээх, көнтөс быстыгынан күлүмэх күүстээх күн дьөһөгөй оҕото дьэлтэччи көрөн турар эбит. Дьонон ити учуонай Георгий Башарин уот харахха эппит эбит. Ойуунускай олус сайдыылаах ураты уратыта онно сытар диэн. Онон кини суруйааччы эрэ быһыытынан буолбакка, бу Дьулуруй Ньургун Боотуру уонна Туйаарыма Куотун суруйуон быдан да иннинэ олоҥхону Кини этигэр-хааныгар иҥэринэн, оҕо эрдэҕиттэн олоҥхолоон, сиппит-хоппут киһи буолан туран эрдэттэн бэлиэтэнэр эбит. Ити мин бэйэм көрүүбүнэн 1924 сыллаахтан олус күүскэ ылсыбыт быһыылаах. Онон бу тустаах үлэтигэр олоҥхо бухатырын атын туһунан итинник кэпсиир, суруйар.